Dyma'r myfyrdod ar gyfer Awst y 15fed, gan obeithio bod chi gyd yn iach ac yn cadw'n saff. Dyna ddechrau dy gair o ras. Ti, yr hwnna'n carodd cyn ein bod. Derbyn ein mawl a'n diolch unwaith yn rhagor am dy ffyddlondeb tuag atom. Bendithiau'n cyfarfod heddiw eto. Fel yn gallwn fynd yn ôl i'n byd i rannu ein profiadau a'n ffydd gydag eraill. Yn enw Iesu Grist. Amen. Ni ddarllen ychydig o adnodau o Salm 106. Cofia fi o arglwydd pan fyddi di'n helpu dy bobl. Sylwa arnai pan fyddi di'n ei hachub nhw. Dwi eisiau gweld yr rhai rwy ti wedi ei dewis yn llwyddo. Dwi eisiau rhannu eu llawenydd nhw a dathlu gyda dy bobl di. Dyn ni, fel ein hynafiad, wedi pechu'n dy erbyn di. Dyn ni wedi mynd ar gyfeiliorn a gwneud drwg. Wnaeth ein hynafiaid yn yr aifft ddim gwerthfarogi dy wyrthiau rhyfeddol. Dyma nhw'n anghofio popeth wnes di yn dy gariad, a gwrthryfela yn erbyn y Duw goruchaf wrth y môr coch. Ac eto, a chibodd nhw, mwyn ei enw da, ac mwyn dangos ei nerth. Ond dyma nhw'n anghofio'r cwbl naeth e'n fuan iawn. Wnaethon nhw ddim disgwyl am ei arweiniad. Roedden nhw'n ysu am gael cig yn yr anialwch, a dyma nhw'n rhoi Duw ar brawf yn y tir sych. Rhoddodd iddyn nhw beth roedden nhw eisiau, ond dyna eu taro nhw, gyda chlefyd oedd yn ei gwneud yn wan. Wel, dewch i ni gael edrych ar Salm 106 gan dynnu adnod 21, dynnu'r cymal yma fel teitl neu fel testyn i'n myfyrdod. Anghofiasant Dduw ei hachubwr. Anghofiasant Dduw ei hachubwr. Anghofiasant Dduw, a dyna'r salmydd wedi gosod mewn dau air wendid cenedl Israel. Anghofiasant y Duw a'i hechubodd o gaethiwed yr aifft ac a'i harweiniodd i ddiogelwch yng ngwlad y llaeth a'r mêl. Lluosogodd ei praidd, casglasant air ac arian, a delasant dau teg, gawsant ddigon. Llwyddodd y bobl, eithant yn hunan ddigonol, ac anghofio Duw, ei hachubwr. Mae'n adnod o lyfr y pregethwr sydd yn atseinio'r neges yna yn atseinio fe heddi. Beth am y nawfed adnod yn y benod gyntaf? Fydd dim yn wahanol yn y dyfodol. Yr un pethau fydd yn cael ei gwneud ac o'r blaen, does dim byd newydd dan yr haul. Ie, llwyddo ac anghofio am Dduw, a phan oedd yna'i proffwyd iddynt beth am Dduw, yr ateb a gai ganddynt oerau mewn termau modern oedd, so what? So what? Neu fel byddai'r bobl ifanc yn gweud, whatever. Glywch Jeremia yn sôn am ei cyflwr. Yr offeiriaid ni ddywedant pa le mae'r arglwydd, a rai sydd yn trin y gyfraith, nid adnabiant fi, y bugeiliaid a droseddant i meherbyn, a'r proffwydi a broffwydant yn enw Baal. Offeiriaid, proffwydi, cyfreithwyr a'r bugeiliaid, pawb wedi anghofio Duw, ac yn byw fel pe na bai Duw yn bod. Na bobl rhyfedd, na ddyddiau rhyfedd. Ie, ond nid ydym ni'n cael ein hunain yn byw mewn dyddiau tebyg. Beth oedd y cymal? Does dim byd newydd dan yr haul. Byd dyddiau gwahanol yng Nghymru. Pan allech gymryd yn ganiataol oedd pobl yn credu yn Nuw, ond dim bellach. Dyddiau Iesu Grist, fel hyn oedd i rydych chi'n credu yn Nuw, credwch yn o finne. Y gymerau hyn yn ganiataol, dyna'r man cychwyn, ond ddim heddiw. Mae'n ddiddorol sylwi ar y bobl yn ein testyn, hen hanes sy'n para'n gyfoes. Caeth weision yn yr aifft oedden nhw, ac fe ger sawl cyfeiriad yn y Beibl at yr aifft sy'n berthnasol ac yn dduw iawn. Eseia 31 enghraifft. Gwau rhai a ddisgynnant i'r aifft
a rhai a ymddiriedant mewn meirch a cherbydau. Na newidiwch i ddau air a dyna ni heddi. A rhai a ymddiriedant mewn tanciau a thaflegrau. A dyn unne, dan yr un gwai, yr un farn. Gwrandwch ar y cyfeithiad am Beibl.net ac mae'n fwy amlwg. Gwau'r rhai sy'n mynd lawr i'r aifft am help a'i ffydd mewn ceffylau rhyfel. A rhai sy'n dibynnu ar ei holl gerbydau a'i nifer fawr o farchogion. Yn lle edrych ar un sanctaidd Israel a gofyn am help yr arglwydd. Sut le oedd yr aifft? Gwlad y bobl nerthol, wareddiedig, roedd diwylliant yn yr aifft, ond eithant yn hunan hyderus, ymarfer rhwysg a mawredd, ac anghofiasant ddiw. Mae'r aifft yn symbol o nerth hunan ddigonol dyn, nerth, cyfoeth, llwyddiant, ac anghofio Duw. Roedd yr eifftiwr wedi llwyddo gael digon o ddŵr o'r afon Nil i wneud ei dir yn ffrwythlon. Yn nhw'n pwmpio dŵr o'r afon i gamlesu a gwteri, ychen yn troi'r olwyn a phwmpio a throed. Dyna dechnoleg yr aifft. Mae gan pob cyfnod i dechnoleg. Mae'r dechnoleg sydd gen i ni erbyn heddiw yn gymleth ac yn astrus iawn. Ond gwair genhedlaeth a gred fod technoleg yn diwallu holl angen dyn. Gwair bobl a wna dechnoleg yn ddiw. Disgyblion y torthau yw llawer heddiw. Be ti'n feddwl? Wel, tu ôl i'r dorth mae'r blawd. Chi'n cofio'r bennill bach? Tu ôl i'r blawd mae'r felin. Tu ôl i'r felin draw ar y bryn mae cae o wenydd melyn. Uwch ben y cae mae'r haul sy'n llenwi bob tywysyn. Uwch ben yr haul mae'r Duw sy'n rhoi y glaw a'r gwynt a'r heilwen. Ie, cofio'r dorth, ond ddim yn cofio'r hwnna i'r hoes. Dyw'r pwmp dŵr yn dau ddim heb y glaw sy'n bwydo'r ffynon i roi dŵr i'r afon. Dyw'r dechnoleg fwyaf soffistigedig yn dau ddim heb gydnabod yr un sy'n rhoi popeth. Tu cefn i bob gwareiddiad llwyddiannus, rhaid wrth weledigaeth, neu fe ddiflanna'r gwareiddiad. Lle ni byddo gweledigaeth, methu a wna'r bobl. Heb ddiw, heb ddim. Heb weledigaeth, marw nant. Mae yna gêm oedd ni'n arfer chwarae yn blant ac erbyn heddiw mae seicatryddion yn defnyddio'r un dechneg. Un yn dweud gair a'r llall i ddweud ar unwaith y gair ddaw i'w feddwl e. Enghraifft cwpan, saser, cyllell, fforc, bachgen, merch ac yn y blaen. Pe mae un o'ch chi'n dweud wrtha i, yr aifft, fe ateb yn y gêm hon fyddai pyramidiau. A pawb arall yr un peth, mae'n siŵr. Roedd yr hen Iddewon gynt yn cysylltu'r aifft a'r beddau hyn, oherwydd dyna yw pyramidiau beddau. Codwyd y pyramidiau mewn amser cymharol fyr. Roeddent yno cyn cyfnod yr Iddewon. Beddau gwych oedden nhw, ond edrychyd arnynt hefyd fel symbol cenedlaethol. Mae'n debyg iddyn nhw gael eu codi rhwng tymorau y cyneuaddau. Rhyw fath o gynllun gwaith oedd e. Job creation scheme i gadw pobl yn dywel. Scheme i'w cadw'n brysur. Rhag ei bod nhw'n gofyn gormod o gwestiynau a dechrau meddwl. Arwydd o system economaidd oedd yn torri lawr. Rhyfedd yn dyfe bod hyn yn para'n wir. Does dim newydd yn y byd. Mae llywodraethau heddiw yn defnyddio'r cyfryngau a'r soundbites ac yn y blaen i dwyllo bobl a'i cadw'n dawel. Maen nhw'n dal i gynnig schemes rhad i lenwi bylchau. I arwydd o fethiant ac o wastraff. Fel tyrau ffôl. Yn union fel tŵr Paxton. Adeiladwyd gan ddyn heb ddim gwell i wneud ei arian, tra roedd gwerin o amgylch y tŵr mewn tlodi ac angen. Dyw'r sefydliad ddim yn newid ei ddilliau o oes i oes. Roedd yno werin yn cael ei gwasgu lawr, a'r ffordd orau dynnu meddwl o ddiar bethau oedd creu y sgîm yma a chodi pyramidiau. Mae'n pyramidiau'n hunain wedi bod gyda ni yng Nghymru wrth gwrs,
Tipie glo, tomen y chwareli, sy'n mineuaid i fwg ffatrioedd segur. Fe dystiant i gyd i gyfoeth ein gwlad a ysbeiliwyd gan yr ychydig gyfoethogion. Cof golofnau i'r bywyd a fi. Cymdeithas di-dduw a'i anghofiodd ac a greodd system lle mae'r cyfoethog yn mynd yn fwy cyfoethog a'r tlawd yn mynd yn dlotach. Does dim newydd yn y byd. Yn ôl y credyd Swiss Global Wealth Report yn 2020, roedd 43% o gyfoeth y byd yn nwylo 1% o'r boblogaeth. A 100% o boblogaeth y byd yn berchen ar 1% yn unig. Ac yn 2021, mae 8.6% o'r byd yn byw ar bint y diwrnod neu lai. Ai dyna'r byd o degwch, y pregethodd yr arglwydd Iesu amdano? Ai dyna ddymuniad Duw i'r byd, neu a oes gormod wedi anghofio am Dduw a'i egwyddorion, rhag iddo bigoi cydwybod? Mae lot yn haws i gadw'r gwan ar tlawd lawr, os nad ych chi'n dilyn egwyddorion Cristnogaeth. Mae'n anodd os ydych chi am wneud. Cofiwch i'r bobl ddi-dduw yn yr Aifft, gynt, ddioddef 10 pla, chi'n cofio 10 cosb, afon yn troi'n waed, brogawd, llai, pryfed, haint ar yr anifeiliaid, cornwydydd, caser, locustiaid, tywyllwch a lladd y cyntaf anedig. Falle nad yw'n 10 cymharu'n rhy glos, ond mae wir yn unig gael ein plai hefyd. Gwenwyn cemegol yn ein hafonydd, salwch ar ein hanifeiliaid, traed ar gennau ar TB, yr arbrofi gydag anthrax ac yn y blaen, strontiwm yn yr awyr oherwydd profion niwclear, yn awr wrth gwrs y Covid felltith yma. Roedd yna dywyllwch yn yr Aifft. Ydyn ni'n wedi bod mewn cyfnod o dywyllwch mewn un ystyr. Ie, cyfnod digon tywyll. Ond ein gwaith ni yw bod yn oleini yn y tywyllwch wrth gwrs. Mewn oes lle mae nifer wedi anghofio Duw, mae'n bwysig ein bod yn atgoffa'n cymuned a'n gwlad, bod Duw yn bresennol ym mhob man ac yn llond pob lle. Mae rhai wedi holi ai Duw sydd tu ôl i'r feirws sydd wedi'n plagio ni. Byddwn ni'n synnu fod Duw wedi blino ar yn hunanoldeb a'n hymddygiad treisiol ac anghristnogol, ond nid Duw sy'n cosbi yw yn Duw ni. Duw sy'n maddau, Duw sy'n gofalu, Duw sydd yn ein caru. Na, mae gen i amheon cryf iawn o llaw dyn tu ôl i'r feirws yma'n rhywle. Dyn sydd heb gydwybod. Dyn sydd am berchnogi pŵer a grym. Dyn sydd am bod yn holl wybodus. Dyn sydd wedi anghofio Duw. Does dim yn newydd yn y byd. Ond mae Duw wedi defnyddio'r cyfnod i atgoffa nifer ohonom o werth gweddi, o'r angen i garu cymydog, o'r rheidrwydd i helpu eraill, i fod yn gefn i'r gwan mewn cymdeithas. Mae nifer ohonom wedi sylweddoli beth sydd yn wirioneddol bwysig a beth sydd yn cyfri mewn difri. Rhaid cyfaddau ar yr un pryd nad yw hyn yn wir am bawb, ond mae gan ein cyfnod ninnau nifer a anghofiodd am Dduw. Cofiwch y hyd yr adnodau ar ddiwedd pennod 25 o Efengil Mathew. Arglwydd, pryd welon i ti'n llwgu neu'n sychedig, neu'n nabod, mae ddrwg dy fi. Arglwydd, pryd welon i ti'n llwgu neu'n sychedig, neu'n nabod neb, neu'n noeth, neu'n sal, neu yn y carchar, a gwrthod y helpu di. Bydd yn ateb, credwch i fi, beth bynnag gwrthodwch chi ei wneud, i helpu'r un lleiaf pwysig o'r hain, gwrthodwch chi ei wneud i mi. Mwyn ein. Amen. Gawn ni orffen gyda gweddi. Gweddiwn. Wyt ti o Dduw yn bresenoldeb bythol, yn nesaf atom o bawb, a gwrthlaw o hyd i wrando cri.
Maddeu'n i'r troion mynych yn ein hanes pan na fiom yn ymwybodol ohonot. Bu ni feddwl amdanat yn aml fel un pell os nad absennol o'n bywydau. Bu ni dy geisio fel un nad oedd modd dy gael a thwynhau. O dad, diolch yn efo ti gyda ni ym mhob cyflwr o fywyd ac ym mhob amgylchiad. Weddiwn am i ti'n cynorthwyo i gydnabod ein dibyniaeth arnat. A diolchwn am darweiniad a thyddeiant yn ein methiant i gydnabod y gariad mawr tuag adon. Credwn mai dyna yw neges Iesu ni heddiw, sef i garu'n gilydd, fel y carodd ef ni. Ac ni allwn gyfyngu ar gariad mor fawr a'i gariad ef. Cariad rhad a chariad llawn. Gwna ni felly yn sianelau y cariad hwn, fel y boi eraill trwom ni, adnabod Iesu Grist. Gyfyn yn y cyfan yn enw ein gwaredwr. Amen.